Sigamos con la parte 5. ¿5? De arriba hice la parte 4 y cuando bajé hice la parte 5, pues, y cuando estamos acá hice la parte 5. Estoy haciendo la parte 5. Bueno, chicos, chiquitines, hoy. Chiquitines, tú eres más chiquito que ellos, los que te ven. Que te ven hoy. Seguramente los niños te odian por mucho acoso sexual. Mira quién habla hoy. Bueno, por lo menos las chicas no me rechazan. Las chicas no me rechazan. Ya. Las chicas rechazándole lógicamente. Voy a meter el celular a la fogata. 3, 2, 1. ¡Ay! ¿Qué? Ay, me equivoqué. Ya. Ah. ¿Qué está pasando? Ay. Ya. Uy, uy, uy. El celular se debe. ¡Ay! Casi se me cae. Azúcar. Azuquitar. Carga mi teléfono, papá. Voy a viajar. Bueno, hasta aquí llegamos todo. Alumbra. Sí, alumbra. ¿Qué tengo que alumbrar? A ver, Envita. Alumbra, alumbra. Alumbra. A ver. Bueno, chicos, acá termina la parte 5. Like para la parte 6.